Pamene boma latulusa budget, like minister watulusa budget kuti dziko la Malawi mu 2026 tiyenda motere. Mu video yi tatolapo mfundo zingapo komanso kuunikira maubwino ake ndi mmene zingakhalire. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Zochitika ku Malawi isiti wanangope siti wanambali ngati mbali imodzi yofuna kupeza ndalama zambiri kuzera m'makampani akunja, boma laika msonkho ku makampani onse akunja amene alibe maofesi mdziko muno. Makampaniwa ndi monga YouTube komanso Netflix. Izi zikutanthauza kuti ngakhale makampaniwa sagwira ntchito mwachindunji mdziko muno kuzera m'maofesi awo, koma amapindula ndi ogwiritsa ntchito a mdziko lino. Sopano azayamba kupereka misonkho ku boma. Koma nkhani ndikumati izi zili ndi phindu lanji? Kufunika kwa lamuloli ndiko kuti boma lizipeza ndalama zowonjezera zothandizira chitukuko cha dziko, monga kumanga kugulira mankhwala mzipatala, m'masukulu, kumanga masukulu, mwinanso kugula makope, mabuku komanso ntchito zina zofunikira kwa nzika. Ndondomekoyi ithandizanso kuti pakhale chilungamo makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kagwiridwe ntchito ka makampani komanso kutolera misonkho ya makampani a ku Malawi komanso makampani okuti ndi akunja. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka analengeza izi pamene amapereka ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2026 kufika mchaka cha 2027 ku nyumba ya malamulo lachisanu pa 27 February mchaka cha 2026. Kulengeza kumeneko ndikofunikira chifukwa chakuti kumapereka chithunzithunzi cha mmene boma lakonzekera kuyendesa chuma cha dziko lino makamaka mu chaka chino komanso chaka chimene chikubwerachi. Nduna iyi amene ndi Mwanamveka ananenanso kuti iwowa satane wa mmene msonkhowo uzakonzekere komanso kusonkhanitsidwa uzamvekesedwa bwino kwambiri kusogoloko, like azakhalanso ndi nthawi ina azafotokoza mmene azizatolera misonkho, mmene azizatolera nkhani yokhuzana ndi ndalama komanso kugwiritsa ntchito kwake. Ndipo apa azatiuzanso ndondomeko zimene makampaniwa azizasatira. Ndunayi sinangosiyira pompa, yatinso boma lakhazikitsa msonkho pa zakumwa zimene zikuchoka kunja kwa dziko lino. Izi zili ndi kufunikira kwakukulu makamaka pa nkhani yoteteza mafakitale akuno ku Malawi kuti azitha kupikisana bwino pa misika imeneyi, komanso kuti izi zilimbikitsa kwambiri anthu ogula kugwiritsa ntchito zinthu zopangidwa mdziko muno, kuphatikizapo misonkho imene imathandiza boma kupeza ndalama zowonjezera zimene zingagwiritsidwe ntchito pothandiza magawo ena a chitukuko cha dziko lino. Mwanamveka ati boma lizichosa 20 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse, kapena kuti izitenga 20% pa zakumwa zina pofuna kuteteza miyoyo ya anthu, popeza zina mwa zakumwazi zimatha kuyika pa chiopsezo thanzi la munthu. Izi zikuonesa kuti boma likuyang'ana patali, osati nkhani yokhuza kungopeza ndalama zokha koma kusamalira thanzi la nzika zake. Ndipo msonkho wotere uzitha kwambiri kuchepesa kugwiritsa ntchito mopitirira muyezo zakumwa zolezeresa kapena kuti zosapindulitsa kwenikweni ku nkhani yokhuzana ndi thanzi. Kuonjezera apo, boma layamba kugwiritsa ntchito makina ngati ndondomeko yolipirira ndalama ku boma pofuna kuchepesa kugwiritsa ntchito ndalama zapepala makamaka maunduna komanso mu nthambi zake. Izi ndi zofunikira kwambiri makamaka pa transparency, kuti wina aliyense azionekera bwino kwambiri pa ntchito imene akugwira ndi nkhaniso yokhuza ndi ndalama, kuti pasamakhale kukayikirana ndi zinthu zina zotere. Ndipo izi zichepesa ziphuphu chifukwa chakuti
kulipira kudzera m'makina kumasiya umboni womveka bwino kwambiri ndi mmene ndalama zikuyendera, ndipo ndondomekoyi ithandizanso kwambiri kufulumizitsa ntchito komanso kuchepetsa kutayika kwa ndalama. Taonapo ife kuti nthambi zina zaboma zatolera ndalama koma si zonse zimene zafika ku akaunti namba 1. Pomaliza, boma laonjezeranso ndalama mu ndondomeko ija ya mtukula pakhomo. Apatu ndi kuphatikizapo 2 biliyoni zimene zimapita pokathandizira anthu aulumale. Izi zifunikira kwambiri chifukwa chokuti zithandiza kuchepetsa umphawi, komanso izi zithandiza mabanja osowa pokwanitsa zofunikira zawo za tsiku ndi tsiku kuti azikwanitsa kugula, komanso kulimbikitsa chitukuko cha anthu m'madera. Thandizo limeneli likhonza kuthandiza kwambiri anthu kuyamba mabizinesi ang'onoang'ono kapena kusamalira mabanja awo. Izi ndi zinthu zakuti kumapeto kwake zinthu zonsezi zithandiza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndiye mwina ndikufunseni inuyo funso lakuti mmene bajeti ayiwulusira apa inuyo mukuonapo bwanji? Kodi kuyika msonkho pa makampani ngati YouTube komanso Netflix zithandiza dziko la Malawi? Kapena mwina ndifunse kuti kuyika msonkho pa zakumwa mwina zochokera ku Mozambiki kaya zochokera mwina m'mayiko ena amene si za ku Malawi zithandiza? Kapena zingopangisanso kuti zakumwa ngati yes energy amene ndi otchipa kwambiri panopa azakhale pa mtengo ovuta kufikira? It's your boy Sam Mavita. Lwa ndidziwe mmene mukuganizira m'makomenti pano.